ХӀара дуьне мел лаьтта, тахана цхьанна историка йийца йиш йоцуш, шайн-шайн истори юьйцуш къаьмнаш хьабаьхкар, вай санна йийца истори йоцуш, йийцина яц цхьанна къомо. 20 шо хьалха, 6 август, бахьана а хӀоьттина, вай къомо, аса йоккхачу оьрсийн пачхьалкхера, и вай гӀала хьа а яьккхина, цунах бахьана а хӀоьттина, вай толам хилар. И толам вай къомо цкъа а бисбан йиш йолуш толам бац. Бисбойла а яц, тахана оьрсийн пачхьалкх 45-й годехь дуьненна тӀе а летта баьккхина болу толам тахана а и дийша ца дуьтуш, шаьш гӀазкхаша цаьргара толам баьккхина санна хьабохуш бу. Ткъа нохчийн къам Чингисханан кога кӀелара и гӀазкхий бойчахьана, кхин хьалха а хиллачу исторехь цхьанне дагадогӀуш хӀума хир дац. Вай санна жимачу къомо, иза йоккхачу къомера толам баьккхина долу де ду-кх хӀара. Вай дистан йиш йолуш де а дац хӀара, вай Дала мукъ лахь иштта цара тахана вовшахкхетар бу, дӀаболор бу, аса доцца олуш вара со, вай дӀадоладале. Вайн Ахьмад виста а хуьлуьйтуш, баккхийнаш виста а хуьлуьйтуш. ТӀаккха цига гӀалахь, 6 августехь, хилла кхуза, хилларг велахь шена дагадогӀу, цара дийца а дуьйцуш, иштта вай. ТӀаьхьарчу тӀаьхьарна и дисса далийта, хӀуманаш дуьсур ду-кх вай, записаниг дуьсур ду, кхидерг дуьсур ду, иштта цу хӀуманна бахьанехь вовшахкхетта ду-кх вай, Дала тӀаьхье беркате йойла веза. Иза Ахьмадна дош лур ду вай, Ахьмад вистхир вай. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу алейкум. Дерриг йижарий. Суна цхьа хӀума дӀадоладале, цхьа хӀума ала дара суна. Овтарханан киншка хӀокху юьртан киншка со волчохь. Цу тӀе хьаьжчхьана цхьаллий цхьа хӀума. Цхьана хенахь, Советский Союз йолчу хенахь. Хьо дуьнен тӀехь мел болуш болчу мостагӀа вара и Советский Союз. Кхечу пачхьалкхе, шаьш бохург деш йоцуш йолчу. Оцу массаре паччахь тоьлла тӀехь хилла кийча цо яздина. Ма-дарра, Овтарханов вайн вевзаш ву кхуза, хьаваьлла ву цигахь, кхин тӀехь хилла ву цо. Лершина вахара цу цигахь. Мел кхераме долуш, мел шен дегӀан, шен сина мел кхераме долуш, цо къахьегна хьуна аьлчи, иза дийцина мер вац. Оцу киншки тӀехь оцу муьжги, вайн нохчо муьжги олу царех, оцу керстанах, оцу гӀазкхех. Оцу муьжги паччахь Ӏедал тӀера дийна цхьа, хӀинца тахана долу Ӏедал вайн муьжги чохь. И совет Ӏедал дийна цхьа тайпа хийцаделла дац, муххале эш дагӀар де, вочу агӀор, хӀара тахана дерг Ӏедал. Шен цӀераш дохкуш дуй? Цуьнан массо а хӀума вайн нохчашна тӀехь цо лелийна. Нохчех террорист обарг муха вара цара? Нохчех мостагӀа муха вара цара? ЦӀеначух, къонахчух. Ткъа вайша букъ юьйцуш берш бац, уьш царна новкъа а ца хилла. Уьш церан болх беш хилла вайн юкъахь. Тахана а бу уьш вайн царна юкъахь болх беш. Оцу шен дош долуш, деш да а волуш, волуш волчу вайн йиша елахь, вайн къонах нохчех, царех обаргаш муха беш хилла цара? Оцарех дийна мостагӀий муха беш хилла цара? Шадерг бахьана ду церан. Церан шадерриге дийна оцу хенахь ЧК олуш хилла цунах. ТӀаккха цул тӀаьхьа КГБ аьлла цунах. ХӀинца ФСБ ю иза.